Mejuah-juah perpulungen si nikelengi Tuhan, iogeken kami sekali nari si jadi bahan perpulungen jabu-jabunta i bas wari enda. Si nibuat i bas 1 Petrus 2 ayat 4 seh 6 nina bagenda, "Batu si nggeluh ras bangsa si badia. Dahilah Tuhan batu si nggeluh si itulak ras si la iergaken manusia, tapi ipilih dingen iergaken Dibata. Rehlah kam bagi batu-batu si nggeluh, janah berelah min dirindu ipake guna majekken rumah pertoton kesah. I bas ingan e me kam erdahin jadi imam-imam si badia, guna mpersembahken man Dibata persembahen pertendin si ngena ate Dibata erkelang-kelangken Jesus Kristus. Sebab lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, 'Enggo Kupilih sada batu si meherga, si Kutamaken i Sion jadi batu palas, janah ise si tek man bana la ndigan pe kecewa.'" Terjeng jena. Perpulungen si nikelengi Tuhan, surat Petrus enda isehken man perpulungen si paksa e ngenanami erbage-bage kiniseran, penindasen, tekanan kegeluhen. Erkiteken mpertahanken kinitekenna nandangi Dibata i bas jamanna. Petrus reh arah suratna enda nehken kata pergegeh, kata persinget, kata pengarapen, segelah i bas situasi tekanan nggeluh si inanami perpulungen paksa si e, perpulungen tetap paguh megegeh, la monce i bas kiniteken pengarapenna nandangi Kristus e. Tapi perpulungen tetap ncikep nteguh kiniteken e, nggeluh i bas pengarapen, maka Tuhan ngidah kerina kecibal geluhna janah Tuhan pasti mereken gegeh ras serpang pulah i bas kerina situasi e. Janah pergegeh segelah kerina anak-anak Dibata i bas situasi si mberatna sekali pe harus tetap ngasup ncidahken kegeluhenna si erguna, banci jadi pasu-pasu i bas geluh enda, bage pe ngasup tetap mpermuliaken Tuhan. Enda me arapen Dibata nandangi kita selaku anak-anakNa i tengah-tengah situasinta genduari enda. I ja erbage-bage perbeben, si nanggel nggeluh, situasi si erbanca kita eraru ate, erndele ate, terlebih-lebih bas penyebaren COVID-19 genduari enda erbanca turah kekhawatiren, ndele ate i bas kita. Pergerakenta, perjumpanta ibatasi sada ras si debanna. I bas pendahinta pe harus ibatasi. Enggo buen waktuta keri i rumah. Janah banci saja mungkin secara ekonomi pe terjadi kearun ate, kebiaren nandangi kita. La ka siidah maka i bas wari-wari si mentasi kita, arah informasi, arah berita si banci sidengkehken, siidah i bas televisi, media sosial, maka tambah warina tambah me enda si terdeteksi positif kerna COVID-19 enda. Janah enda banci erbanca kita nggeluh i bas tekanan la saja erkiteken kebiaren kerna virus e. Tapi banci saja tekanan secara psikis. Mungkin saja selama enda kita aktif, kita erdahin, waktu wari-wari si dalani kita e, alu kesibuken-kesibuken si erguna i bas geluhta. Tapi genduari, kita harus erdahin i rumah nari, erlajar i rumah nari man anak sekolah, bage pe man banta selaku perpulungen Tuhan. Kita harus beribadah i rumah. Banci saja enda menimbulken tekanan-tekanan i bas kegeluhenta secara pribadi, secara psikis pe. E maka i bas situasinta si bagenda rupana pe, kata enda seh man banta i bas wari enda. Kai nina Petrus man perpulungen e? Ayat 4 nina, "Dahilah Tuhan batu si nggeluh, si itulak ras si la iergaken manusia, tapi ipilih dingen iergaken Dibata." Ise batu si nggeluh e? E me Kristus Jesus. Si bas jamanna, i bas kehadirenna i tengah-tengah doni enda itulak, la ialoken. Kalak Jahudi, kalak Parisi menganggap ia sada ancamen. Seh maka idarami kesalahenna, itangkap, isiksa, ibunuh, ipakuken, seh mate i kayu persilang. Tapi kepeken Kristus e me batu si ipilih Dibata, si itulak manusia tapi iergaken Dibata. Janah i bas ayat 6 lebih tangkas ikatakenna, Enggo Kupilih sada batu si meherga si Kutamaken i Sion jadi batu palas. Jesus e tetap jadi batu palas si nteguh nandangi kita. Kai kin gunana batu palas? Batu palas e menjadi penentu megegeh ntah langna sada bangunen e. Adi batu palas e batu cadas ia, batu si piher ia, ipajekken rumah e i datas palas si nteguh, enggo pasti. Bicara reh pe angin meter, reh pe linur, reh pe bade nerpa rumah e, adi gegeh palasna, pasti rumah e la sonta. Tetap pajek, tetap paguh rumah e. Ya. Enda si niarapken man banta selaku anak-anak Dibata. La lit kai pe si iarapken kita i bas geluh enda banci jadi batu palas si nteguh, si mpetetap ukur, si mereken kedamen, si mereken ketenengen nggeluh, pemikiren si payo i tengah-tengah situasinta genduari enda. Siakatan, erpalas kita ku bas kinitekenta man Kristus Jesus, si enggo naksiken, ncidahken kekelengenNa man banta selaku anak-anak Dibata. Janah jelas pe ikatakenna i bas ayat 6 enda, "Ise si tek man baNa, asa ndigan pe la kecewa." Asa ndigan pe la kecewa. Berarti lit i je jaminen maka kalak si nggeluh erpalas nandangi Kristus Jesus e, gia amin pe perbeben reh nderpa ia, melala situasi si la bagi ukurna, pinakit si erdenden, perkembangan virus corona si mengancam kegeluhen kesehatenta. Tapi kalak si ernalem man Tuhan, kalak si nggeluh erpalas man Kristus e, pasti tetap ngasup ngalaken kerina situasi e. Enda me si jadi pergegeh man banta i bas kegeluhenta, i bas wari-wari si bentasi kita, i tengah-tengah situasi geluh kita. Si peduaken, selain batu palas, ikataken maka Jesus e, e me batu persuki. Uga kin batu persuki si iamekken tukang, tapi kedungenna batu persuki e me si jadi ikuten. Batu persuki ertina ya batu si niamparken i bas tep-tep suki, sudut, i bas kita mbangun rumah. Ras e jadi fondasi, e jadi palas, e jadi ikuten. Nah, uga kita selaku anak-anak Tuhan tetap ngasup njadiken Jesus Kristus e jadi batu palas, batu persuki i bas situasi kegeluhenta genduari enda. Sebab nina i bas Jesaya 26, ya, Jesaya 28 ayat 16. Tapi enda me gundari kata i bas Tuhan si erdolat nari nina, "Kutamaken i Sion sada batu palas si paguh dingen teguh, sada batu suki si meherga." I ja lit tersurat nina, "Kiniteken si nteguh e me kap saber ate." Kiniteken si nteguh e me kap saber ate. Kiniteken si nteguh e si dat dikune kita erpalas man Kristus. Saber ate e banci lit i bas kegeluhenta. Kinigenggенgen e banci turah, pengarapen e tetap paguh, dikune kita nggit ersada ras Dibata i bas kegeluhen enda. Enda si pertama. Si peduaken, ayat 5, "Rehlah kam bagi batu-batu si nggeluh, janah berelah min dirindu ipake guna majekken rumah pertoton kesah. I bas ingan e me kam erdahin jadi imam-imam si badia, guna mpersembahken man Dibata persembahen pertendin si ngena ate Dibata, erkelang-kelangken Jesus Kristus." Adi enggo kita erpalas ku bas Kristus e, sidahi Tuhan e, nggeluh ersada kita ras Tuhan e, kegeluhenta enggo pasti ngasup desken batu si nggeluh i tengah-tengah doni enda. Labo batu si erbanca kalak jongkang, labo batu si erbanca kalak ndabuh tertuktuk. Kuga kin kita selaku batu-batu si nggeluh ningen e? Si pertama lebe, nina i jenda, "Rehlah kam bagi batu-batu si nggeluh, janah berelah min dirindu ipake guna majekken rumah pertoton kesah." Kita desken batu si nggeluh, si harusna hadir lako majekken rumah pertoton Dibata. Subuk secara pribadi, jabunta bage pe secara gereja. Janah kerina e ipalasken ku bas Kristus selaku batu palas. Ise si la erpalas ku bas Kristus, baik secara pribadi, jabu si la erpalas ku bas Kristus, gereja si la erpalas ku bas Kristus, i bas ngalaken situasi tantangen kegeluhen enda pasti talu. Si peduaken, arah enda, kita sebagai anak-anak Dibata, selaku batu-batu si nggeluh e me imam-imam si badia. Imam-imam si badia e me imam-imam si lit i bas kemurnian. La tercampur baur ku bas kegeluhen doni enda, biak-biak doni enda. E maka nina Petrus i bas ayat 1, erkite-kiteken si e tadingkenlah kerina si jahat, ola erbual ntah pekulah-kulah ntah cian ate ntah percekurak. Batu si nggeluh e me batu si hadir lako naksiken identitasna selaku anak-anak Dibata si la terkontaminasi ku bas biak-biak ras cara nggeluh doni enda. Amin pe genduari enda mberat situasinta. Situasi la mpengaruhi perubahan karakterta. Situasi la mpengaruhi, la mperubahi sikap kekelengen si lit i bas kita. Situasi la mpengaruhi sikap lako tetap ngasup saber megenggeng i bas kegeluhenta. Situasi la mempengaruhi sikap anak-anak Dibata lako tetap ncidahken perbahanen si mehuli tengah-tengah kegeluhen enda. Enda me imam-imam si badia. Terlebih kita serayan Tuhan. Pandita, pertua, diaken, i tengah-tengah situasinta genduari enda, kita me enda imam-imam si badia, si percayaken Kristus e lako tetap njagai kiniteken perpulungenta. Enda tanggung jawabta. Amin pe kita la siperidahen, amin pe kita la banci jumpa i bas kebaktinta perpulungen jabu-jabunta. Uga kita serayan Tuhan secara khusus, mulihi i jemba kami, ipersingeti kami, kita me enda batu-batu si nggeluh, kita me enda imam-imam si percayaken Dibata, lako tetap mperdiateken kiniteken pengarapen perpulungenta. Ola kari erkiteken lanai kita jumpa bas perpulungen jabu-jabu, PA ras si debanna. Lanai sipepayo kerna kecibal perpulungenta, pengarapen perpulungenta. E maka mari kita tetap berusaha. E maka si peteluken, i jenda ikatakenna i bas ayat 2, "Bagi anak-anak si mbaru tubuh min kam si rusur muas, nandangi susu pertendin si la lit campurna." Kita e me batu si nggeluh si erpalas ku bas Kristus. Artina kai? Kita melekat kepada Kristus. Pusuhta, kegeluhenta, sura-suranta, seharusna kita melekat ku bas Kristus, sebab siakap kin pe labo kita ngasup adi la kin ras Kristus. Petrus igambarkenna desken anak si mbaru tubuh. Uga kin anak si mbaru tubuh? Metedeh atena nandangi susu pertendin si murni. Labo ietekna kal melala langkah-langkah. Labo ietekna kal melala ulah-ulah. Si ietekna sada ngenca, kai pe si jadi i bas ia, ia tetap bergantung penuh man orang tuana. Dibata e desken Bapa man banta. Sigejap nge, maka labo kin situhuna kita ngasup erban kai pe, adi la kin kita melekat ku bas Kristus. Adi Jesus katakenna i bas Johanes, "Aku me batang anggur e janah kam me dahan-dahanna. Labo kam ngasup erbahan kai pe, adi la kin kam ersada ras Aku. Tapi kalak si ersada ras Aku, enggo pasti meramis buahna." Gua kita tetap melekat nandangi Dibata i bas kegeluhen enda. Si peteluken, rehlah kam desken batu-batu si nggeluh. Berarti kita kerina enda e me ringring i bas kula Kristus. Aku ras kam seharusna hadir lako majekken kula Kristus i tengah-tengah doni enda. Uga kin batu-batu e, adi enggo lit ndai batu palas, e maka dibangun rumah kita, itama me enda semenna, itama me enda batuna, batu si sada ras batu si debanna lit hubungenna sada ras si debanna. Saling menguatkan, melekat, saling membutuhkan, saling menopang. Bage me kita. Kam ras aku batu-batu si nggeluh, si saling berkaitan, si saling membutuhkan, si seharusna saling melekat, sepenggejapen, saling menopang. Bage min kita i bas kegeluhenta sebagai anak-anak Tuhan. Terlebih-lebih i bas situasita genduari enda. Gia la kita siperidahen. Gia la kita banci jumpa. Tek kami pusuhta e tetap melekat sada ras si debanna. Terlebih-lebih pusuhta e tetap melekat ku bas Kristus Jesus selaku batu palas i bas kegeluhenta. Alu bage, alu persadanta si nteguh ras Tuhan, persadanta si nteguh sapih-sapih kita, kita tetap megegeh, paguh. Kegeluhenta tetap banci jadi pasu-pasu i tengah-tengah doni enda. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, isehken kami man bandu i bas kata ras sura-surandu si enggo seh man kami i bas wari enda. Pasu-pasu kami, Tuhan, pasu-pasu katandu e. Jadi pergegeh si mereken pengarapen kiniteken si mbaru man kami i tengah-tengah situasi kegeluhen kami selaku anak-anak Dibata. Gelah alu bage, Tuhan, gia min pe kami lit i bas kiniseran, lit i bas kesusahen paksa enda. Tapi tuhu-tuhu kegeluhen kami tetap desken batu-batu si nggeluh, si tetap erguna jadi kemulian man Tuhan, bage pe jadi pasu-pasu i bas geluh enda. Terpuji termulia Kam, Tuhan, i bas gelar Tuhan Jesus reh kami man bandu. Amin. Shalom, mejuah-juah man banta kerina. Tuhan Yesus si masu-masu, salam ate tedeh man bandu.